Interesting. Oh, boleh lah. Boleh boleh tolong kami macam main benda-benda. Bip. Busy kah? Nak jauh nak jauh busy ambil ya. Jauh jauh. No busy. Jauh. kami. Ah, no busy kau ambil. Ya, tuan. Lagi tanggungjawab. Jalan goyang. Masuk start je lah. Start start. Betul. Macam mana yang mau kan? Oh. Oh. Yang berhenti berkunci. Ni hancur ke batu? Hai. Nabi pasir. Kalau dalam pembinaan, dalam pasir memang bagus untuk menghasilkan apa tu, kualiti pasir yang bagus lah. Oh, untuk untuk pasir ni untuk oh menapis pasir. Ya, untuk menghasilkan Penapis. pasir dengan bahan bahan, bahan nasi. Oh. Bahan bahan nasi itu macam dia daun daun ke kulit. Oh, so kita nak ambil pasir yang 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 bersih. bersih. Ah, ya, tak ada bahan nasi. Macam macam beras itu kita mau. Ya, Oh. boleh juga. So macam mana dia? Kita begini. Ya, macam ah, boleh boleh. Sekali. Ya, ya. Okey. Okey. Ini switchnya. Penapis pasir yang daripada Bodan hari tu pak. Apa apa nama? Electric sensible. Electric sensible. Ya, elektrik. Electric sensible. Ya. So okay, bahagian apa kita? Teknologi teknologi pembinaan. That was great. Kita eh, hari Pak Menua kena tu pegang beras, yang boleh menapis beras. Boleh juga menapis beras. Ah, boleh ya. Ah. Kita berdiri tu kan boleh. Kan nak mingkuak ke besi tiang rumah. Memang. Memang sikit nyok ke. Oh, betul kena sebab DIY. Pengeriang kena. Biasa lah dah. Biasa yang ada besi teh ukur itu lah. Lepas dia tanda terus ke besi itu. Di besi seperti besi, tanda seperti besinya kira ke muai masalah. Ha. So kena sesuai laju besi ada itu nyamai. Oh, kena kuat kuat. Ah, betul. Oh, Ini aku kau warna pink kau. Kau tinggal kereta kah? Yes. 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 Limitasi untuk besi itu sampai Y 10 lah. Apa tu Y 10? Besi itu R, S R, R ada bungai. Yang ke Y itu besi bungainya. Oh, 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 oh. Besi bungainya itu. Okey. Sebagai demo aja, biko-biko biasa aja. Okey, iya, boleh kunci lah. Okey. Tumpu ke ya. Di tahun lari alter kena. Semua biasa. Ah, dia lari. Ah. Kira-kira ini logik. Macam ini ya kuat kita. Kakak segi empat lah, tu boleh lah. Kakak segi empat. Okey. Segi empat. Okey, kakak segi empat. Kau, kau dong. Okey. Dia. Dia. Kan? Hoi. Ha. Kau, segi empat. Segi empat. Tuh, ikut jalan ha. Okey. Wah, saya membuat segi empat yang pertama. Ini hidup saya. Saya jangan lukis. Oh, ya. Okey. Dan terus perfect pilih awal lah. Okey. Tok nama ya. Wih. Pas. What is that? Oh, untung. Macam kena orang green grinding ya. Itu memang grinder. Oh, grinder, ah. Ya macam konsep yang pasal jangka lukis. Jangka lukis yang original, yang benda yang belum diinovasi. Sudah kualitinya asal-asal pemotongannya. Lepas diinovasikan jadi benda tu macam tu lah hasil. Bahagian nama kita ni? Teknologi pembinaan. So, oh, Yes. semua pembinaan. Ya. Okay, all the best teknologi pembinaan. Thank you. Oh, mana nama kita steady steady. Nama TK dibina tuan. Wah. Ha. Membina rumah tangga.